Nang ke berapa nih? Nang keenam. Nang kalima, yajuzu qat'u syajaratil ghair idza hasula fi hawa'i darihi. Boleh manatak pohon orang lain. Boleh memotong pohon orang apabila hasil pada udara rumahnya. Apabila hasil pada udara rumahnya. Artinya, karena pohon ini terlalu tinggi, menutupi lulungkang kita, angin kada masuk lagi. Tatak pohonnya boleh. Padahal natak pohon asalnya ampun orang lain haram. Karena hajat, karena ini membawa kemudaratan, maka boleh digawi. Hah, kaitu usul fikih. Misalnya kaitu mangalihi kita, kita membersihi lapah. Dahannya ni nak masuk ke tanah saurang, ke halaman saurang, ngintu aja dibersihi. Nah, ampunnya kada maharung, tatak dahannya. Nah, inggan tanah saurang aja pang ditatak. Mun natak ka sapuhunan, lupa amuk banar urang. Nah, itu boleh. Mangalihi kita maandak sapida motor misalnya, rantingnya tuh, nah, intinya itu pang deh, kiasa lagi saurangan. Nang ka, padahal kan udara nih kada mangganggu sabujurnya. Lain kaya mangganggu ranting nih mangalihi kita lalu, bila lalu takait rabit awak misalnya luka. Ngintu maginnya ai bangat. Nih, dalam kitab nih, angin haja kada masuk ka rumah kita, boleh kita tatak. Ya, saking bolehnya tuh nah, walaupun alasannya ringan, walaupun alasannya tipis. Karena si ampun rumah kada senang, boleh tetap. Padahal ini kisahnya manatak pohon nih masuk ke halaman saurang kah, masuk ke tanah pahalatan kah atau kada? Kada, tatap ai di tanah urang, pohon urang tu tatap di tanah. Cuma wadah kita kada masuk angin. Cariakan sinso, tatak, boleh. Dalam agama, tapi ngaran kita berbangsa, bernegara ini mesti ada dua nang kita pertimbangakan. Di agama boleh atau kada, di nagara boleh atau kada. Bila pacangan bahual bakalahi masuk panjara. Nah, pikirakan ha saurang. Nah, jadi harus ada pertimbangan lain. Karena kita bernegara pang, bermasyarakat pang. Walaupun asalnya boleh, dalam usul fikih boleh. Di asrama, kawan menggantung kalambu di kalaluan saurang. Saurang lalu kada kawa lagi, bila lalu besungkup. Tatak. Bilanya masih haja buang kalambunya. Nah, itu menurut usul fikih mangalihi kita boleh. Tapi karena kita bermasyarakat, maka pertimbangakan pulang baasa, bapikir dua kali. Minha. Lau wajadal mudtarru maitatan wa ta'ama ghaibin. Jikalau memperdapati oleh orang nang bahajat akan bangkai dan makanan urang nang kadada, gaib tu urangnya kadada. Po Adi kalaparan. Ah, mustahil Po Adi ni kalaparan. Awak ganal kaya ini. Urang ni kalaparan, ada bangkai. Hayam mati kada basumbalih, tapi masih sigar. Amun bangkai nang buruk tu siapa hakun mamakan? Ni ada makan nang kadua, makanan ampun Rudi, Rudinya kadada. Nang mana nang diambil? Ambil kaduanya aja, Pak. Fal asahu annahu ya'kulul maitah. Maka dia boleh memakan bangkai. Li'annaha mubahatun bin nas. Itu boleh dengan nas, secara nas. Tapi wa ta'amul ghair bil ijtihad. Bolehnya memakan makanan orang lain itu dengan ijtihad. Boleh aja jua sabujurnya. Tapi ada pulang pertimbangan ijtihad. Nah, kalau sudah alasannya pas, maka boleh. Nah, tapi kalau memakan bangkai, itu kadada pertimbangan apa-apa. Pokoknya bila berhajat, darurat, boleh memakan. Karena kadada sangkut paut lawan urang lain. Nah, habis. Nah, itulah kaidah yang ke-18. Kaidah yang ke-19. Sedikit barang ini. Syuting nah. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menolak kerusakan itu didahulukan atas menarik manfaat. Menolak kerusakan didahulukan atas mengambil, menarik manfaat, kemaslahatan. Contohnya, al-mubalaghatu fil madmadah wal istinsyaq masnunatun. Bermula berhimat, behimat pada bakukumur dan memasukkan air ka hidung, itu sunnah kada? Sunnah, dalam baudu sunnah. Tapi wa tukrahu lis shaim, makruh bagi urang nang puasa. Bagi urang puasa jangan. Kalau-kalau tagalincir banyu, pas batal. Hifzan lis saumi, karena memelihara bagi puasa. Maka urang nang puasa baudu sunat lagi lah bakumur-kumur? Kada sunah lagi. Nah, itu ngarannya menolak kerusakan didahulukan atas menarik manfaat. Menarik manfaat tu kan kita dapat pahala sunnah. Dapat pahala sunnah. Tapi luku ha bahayanya ganal. Luku membawa kepada batal puasa. Ganal bangat nih risikonya. Maka biar ha tinggalkan pahala sunat. Hakun kada manggawi pahala sunat daripada tagawi nang haram. Nah, itu. Min ayyatruqa ilaihil mubtil, daripada bahwa mendatang kepadanya pembatal. Daripada datang kepadanya pembatal puasa. Contoh kedua, takhlilu sya'ri sunnatun fit taharah. Menyalat-nyalati bulu janggut, sisingut, dan seterusnya, itu sunat pada baudu. Urang baudu kan sunat maharu janggut, apa bulu-bulu nang dalam lingkungan anggota wudu, sunat diselat-selati. Tapi wa yukrahu lil muhrim, diharamkan bagi urang nang berihram, dimakruhkan bagi urang nang berihram. Kanapa? Hifzan min suquti sya'rihi, memelihara daripada gugurnya bulunya. Bila gugur napa? Bayar dam. Nah. Selesai. Sumiha fi tarki ba'dil wajibat, dimaapi meninggalkan sebahagian nang wajib. Tu kada tahu nah, napakah? Napa bacaannya nih? Yu'addani, napa nih? Napa buhannya nih? Artinya kaya ini langsung aja nah. Bacaannya pikirakan saurang. Mambawa kemasyakatan, masyakat tu sulit. Dimaapi pada maninggalkan sebahagian yang wajib yang mambawa sulit. Contohnya seperti berdiri pada sembahyang. Urang tu stroke, hanyar ampih stroke. Badiri kawa ai sambahyang, bajalan kawa ai sidin bagamat batungkat. Tapi bila sambahyang sidin badiri, kalo-kalo kada sidin rabah. Pas garing, bahaya lagi. Maka kada usah gin sidin badiri. Walaupun asalnya kawa-kawa, tapi kawanya tu babaya kawa. Kada usah badiri. Itu dimaafkan, sumiha, dimaafkan. Wat taharati, bersuci kaya itu jua. Walam yusamah fil iqdam alal manhiyat, dan tidak dimaapi pada mengerjakan, iqdam tu mengerjakan atas larangan. Amunnya sidin badiri sambahyang, busiah sidin rabah pas garing, pas bangat. Nah, dalam agama, agama kada mambariakan seseorang tu mancari penyakit. Daripada handak badiri sambahyang supaya afdal, akhirnya sidin rabah pas sidin bapanyakit nang ganal. Agama lebih kada mambariakan mandatangakan panyakit bahaya nang lebih besar. Maka biar ha kada usah badiri. Nah, itu. Wa khususan lil kabair, apalagi lebih khusus daripada dosa-dosa yang besar. Qala Allahu Ta'ala, "Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul 'adun." Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bissawab.